Psalm 91 potężna modlitwa dla tego, który mieszka w ukryciu Najwyższego, cień Wszechmogącego odpoczniesz. Powiem o Panu, On jest moim Bogiem, moim schronieniem, moją twierdzą, w Niego będę zaufał. Bo On wyzwoli cię z sidła ptaka łowcy i z zgubnej zarazy. Okryje cię swymi piórami, a pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Jego wierność będzie twoim tarczą i ochroną, nie będziesz się bał nocnego przerażenia, ani strzały, która lata za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani plagi, która niszczy w południe. 1000 może spaść na twoją stronę, 10 000 po twojej prawej ręce, ale nic ci nie zaszkodzi. Swoimi oczami zobaczysz, jak odpłata dotknęła niegodziwych. Ponieważ Pan jest twoim schronieniem, Najwyższym, który jest twoim schronieniem, żadne nieszczęście cię nie spotka, żadna plaga nie zbliży się do twojego namiotu. Bo swoim aniołom dał rozkaz w twojej sprawie, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Podtrzymają cię swoimi rękoma, abyś nie uderzył o kamień swoją stopą. Na lwiej sierści i wężu będziesz chodził, zmiażdżysz lwa i węża. Jako że mnie miłuje, ocalę go, ochronię go, ponieważ zna moje imię. Będzie wołał do mnie, a ja mu odpowiem, będę nim w potrzebie, ocalę go i wyniosę na cześć. Nasycę go długim życiem i ukażę mu moje zbawienie.